Мүнөөдэр мартын 19, һарын литээр 20. Һагба үдэр. Улаагшан гахай үдэр найман сагаан мэнгэтэй, огторгойдо һуудалтай. Дэбжын мүшэн 15, жүдзын мүшэн 15. Үхэр мал гаргахада һайн. Ламанар ба багша, ноёд, һайтай, эрдэмтэй хүнтэй уулзахада һайн. Үргэл туһа хэхэдэ һайн, хэшэгэй далга абахада һайн. Эм эхи татажа уухада муу, хуушан гэр задалхада муу, шэнэ гэрэй һуури табихада муу, зөөдэлдэ муу. Үхэр жэлдэ һайн, могой ба морин жэлдэ муу. Үһэ абахада муу, гэдэһээ үлдэжэ, ундаа хүргэжэ зобохо. Харгы замда гарахада муу. Булта амгалан тэнюун, зол жаргалтай энхэ үлэр һуугты. Баяртай.